Kedam tang penana ning kampen KPLT mate okchum prana song K Aparman nang che song lo. Me thang karbia K Aparman ka che song karjap dun thi pena jo ke ongdung atum ke apiso so a hemarit che ukang bupen ing nama jo chitim ing phat ke check pensi donang lo. La ancho takali K Aparman nang che song pen avi aphik bupen apran satami chepilo. Bonta kedam tang penana ning kana lompen karbiang long okchum prana song nang dolo. Laso hud okchum prana song do anta mon samaphan hongwang nang pupupen Central Sarkar Assam Sarkar lapen Karbiang Long Autonomous Council atumpen song trok angbong lamdon chetok ponlo. Bang swateng pen cadres mate song klembang atum anaphan inut pen lak thobra suri ing ko atangka kipiji balang jak pilo. Laso teng pen song klembang atum sitame eson bak abar sai long ipo lapen episode iso chilang ilong pupu mathasi ning cheparong rintilo bonta bangso tangka ongdung songalong ke klematung pinirani anta chilong rinti tider lupusi perangkia mayalong pangdakpo bonta KPLT aralong kedo bang pharo isra thom ke batung ke pinirani anta sarkar pen kipi ponja tangka lak thomra suri ingkoi kelong ja phansi towar chonghong nang bomman Towar chonghong bom pen non pu anta atangka bangke long ledesi ari chipar pulok asonsi nang mandetlo. La ancho takalisi hong pen sarkara thengno wang der phianta sarkar pen thang akirapta long dong wang vedetlo. Bang sojok pini di phukla balong pherangkya mai ingni ponsi pherangkya mai padopon. Bang so mai long kaningje pona tengke sarkar pen nangki pijia tangka prabjin pen nang pinangji. Lapen Karbiang Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang sitame arsik jitpen nang chingwai pidun pami nang ji pusi herangya mayalong ning jepon. Asi Tuliram Ronghang sa sitame junung ri par piklo lapen junung ri tu thot lo alang li nang bor i dunyi phan ke ako nang palong loki phan ke alang li along si ari deng tu lo lapen alang li un ep ke chipun e alang li un vegi asi nitum nang sun nagi lapen labang so nang kisum longke ni tumta kering awar saya vedet po lapen ni tumta ceklam thai vedet po asa labang so poisa nang pelong yi phan ke alang ni tame ni tum phan akam do ans pen tame ni tum phan nang klem pinang po lapen nang pachun pinang po lapen labang so poisa tak long lok tame ni tum ni pisu so pen tame ni tum Jepang nang i thek po lapen ni tum jelang i thek po Nilitum labang so tangka jongsi long ledet pulote kopi koson pen lo nonapor kiring jatwar ke klempo nilitum rara long chongda dunji pusitame nangtum ke songa munit K Aparman kache songa tumle punang puthurong amat kachongda je aphan anta athaya matsi avedetlo pir thelong kai kirla sonse toklang hin ke thega ke nangsol nasinili tuma sumara phanta toklang hin pachali duning tungdu nasila hai tangka jongsi long lo pulote Nili tuma somara phanta lo pachali dunja barsai longpon po. Itum hajira chudi pusame nitum phan padurang pon bangwe. Angka puta hajira ta dun thai ve purte ni pisu yesu ke kosona reng poke. Itum ta pisu yesu duka bangate nitum ta ridu. Pori pathek ni yesu pu pha ari du po tangka puisa ve na mase theklang tum ta. La se tume la so ala apikes apoisa si la le nang pi pusonte nitum ta pisu phan chepang ni phan tu solai po ja solai po samay som ke tu klempo ya business klempo yar po lasi kalbiara phan chung honduk ni tu phan chung honduk prote aso poisa bang nang ka pelong yi phan ke la bang asap so nili chunung li lo nang pelong pivek nang po pusi nili ning thelo Nili tuma phan documents anta nang thon nang ji pu panajo aphong thon damlo lapen ki pinang ji do anta pidun lablo bonda pinier ni anta bangso tangka longli lasini tuma phan nang ki pija tangka pulote nang pipa prap nang ji lapen jongsi nang ki pipia tangka mate nang pipilo pusitame nang pachini dak nang ji pusi herangkya mayalong ningje ponthu turam asal bang nang toilo je la bangso documents juma damu pupata nitum juma damlo nili lok se betai thom documents juma da Guwahati long ADGP phan betai thom juma dam akon non tanah thu bom lang pete betai kon se a document se ka chingrak thu po ka jirok song si lapo am de ko son la a ke cheng ma juma piklong a juma piklong chok chilang pu bo bote
kasi ni tun tan ning oi duk lo la se document sing dak aning ma te original document sira en ako nang pipelo pate nang pipelo bu nang pudak ni asam sorta la pen karbing long si anta na pachini dani nang pi puma anda nang pipeda pumake ining nang pakhang ni long le lo pute long le lo puthip ni News Report, Karbiang Long Lai.